aallakaatitamut aningaasaleeqataavoq Eqqumiitsuliornermut Aningaasaateqarfik. Pulaartoqarpugut, aallakaatilerparput ullumi pingasunngornermi februaarip 18-ianni 2026, isiginnaarluarisi. Atoqatigiinneq isumannaatsoq qulequtaralugu uani sapaatip akunnerani paasititsiniaaneq ingerlanneqarpoq Sisimiuni peqqissaaviup pitsaaliuinermullu siunnersortip suleqatigiissutigalugu aaqqissugaanik. Taakku paasititsiniaanerminnut atatillugu tikeraartorivaat sexologi Nuumminngaanneersoq. Maanilu aallakaatitsivitsinnut tikilluaqqussavagut Sisimiut peqqissaavianiit Natasja Davidsen, tassa Veneriaminngaanniit, Veneriamik ulluinnarni taaneqartartoq. Pitsaaliuinermut siunnersorti Nuka Olsen, Qeqqata Kommunianinngaanneersoq, kiisalu sexologi Salome Godtfredsen, tikilluaritsi. Natasja, aallarniutigilaassavakkit Sisimiut peqqissaaviani Veneriamik taaneqartartumi. Sulisuuvutit, Veneria suunersoq oqaluttuareqqaalaarsinnaaviuk? Aappi. Veneria tassaavoq atoqatigiinnikkut nappaatinik tunillatsissimagaanni aamma misissuisarfik. Misissuisarfik. Aappi. Arlaatigullu kinguaassiuutitigut ippigusuuteqalersimagaanni aamma saaffiginnittarfik. Ulluinnarni ammasarpusi taamatut ingerlatsigaangassi imaluunniit misissuigaangassi. Aappi. Joo. Nunatsinni kinguaassiuutitigut nappaatit atuuttarnera pillugu peqqinnissaqarfimmiit saqqummiunneqartarpoq. Kinguaassiuutimikkut nappaateqartut amerlavallaarujussuartut. Ullumikkut Sisimiuni amerlassusaat qanoq isikkoqarpa, suli amerlavallaarpat? Isumaqarpunga nikeriaateqarpallaarneq ajortut. Ilaatigut apparsinnaapput kisianni qaffaqqittarlutik. Ukiuni kingullerni tallimani kisitsisit misissuataarlugit takuneqarsinnaavoq, nikingaarpallaarneq ajortut immaqalu amerliartuinnarsinnaasut. Taamatut inuiaqatigiinnut amerlavallaarnerarlugit nalunaaraangassi maluginiartarpisiuk ikiliallattuut? Toqqaannartumik naamik, kisianni uku maluginiarnarsinnaasarput nalunaaruteqarnermi misissugassanngortitsiartortut amerlanerulertartut. Immaqa nappaateqarsoralutik misissortikkusullutik. Nuka Olsen, illit Qeqqata Kommuniani pitsaaliuinermut siunnersortaavutit, atorfiit sunik suliaqarfiusarnersoq oqaluttuareqqaalaarsinnaaviuk? Qeqqata Kommuniani pitsaaliuinermut siunnersortit marluuvugut, taava Qeqqata Kommuniani Sisimiuni nunaqarfiit pingasut sullippagut, taavalu aamma FN-ip ullorititai assigiinngitsut taakkua timitalerniartarpagut uge 6, uge 18, 22, imaluunniit utoqqaat ulluat. Assigiinngitsorpassuupput FN-ip ullorititai. Taassuma saniatigut Inuuneritta 3 Namminersornerullutik Oqartussat aamma anguniagaqarput 2020-minngaanniit 2030 tungaanut peqqinnerulernermi, tassaminnga aamma piviusunngortitsiniaqataavugut. Pitsaaliuinermut siunnersortit ataatsimiititaliaqarpoq, tassanilu aamma allattaavugut, tassani piumasaat aamma piviusunngortinniartarpagut. Innuttaasunik susassaqartitsinerit, innuttaasunik ataatsimoortitsinerit, innuttaasunik pinaveersaartitsinerit, imaqqortoorujussuuvoq, meeqqat isummersorfiit nakuusat aamma uagut atitsinniipput. KI-kampimi taasartagaa uku meeqqanik utoqqarnut ataatsimoortitsinerit. Orpiup ikinneri siammasissorujussuuvoq uagut suliffipput. Ja. Pinaveersaartitsiniarluni paasitsiniaasarneq tassa ingerlattarparsi. Kikkut siunnerfigalugit målgruppe. Tassa meeqqani paasitsiniaasarpisi? Meeqqani utoqqarnuuvoq. Meeqqerivinni soorlu aamma paasitsiniaanerit ingerlattarpugut, atuarfinnittarpugut. Utoqqaat pulaarfigisarpagut unammiuaartitsinerit allallu. Tamaavimmik tamarmik. Siunnerfik. Peqqissaaviup paasissutissaatai qanoq aallaavigitigisarpisigit tassa kinguaassiuutit? Nappaatit taakku eqqarsaatigalugit soorlu imatut ukiullit målgruppit. Nappaatinit eqqugaasimappata taakku aallaavigalugit paasitsiniaassaagut soorlu taamatut. Taamaaliortarpisi? Aap, tassa ilinniartoqarfinni Veneria aamma peqqissaavik suleqatigalugu assigiinngitsut suleqatigalutigit taakku ingerlattarpagut pinaveersaartitsinerit aamma ukiumut sapinngisamik tamaat atorniartarparput. Salome Godtfredsen, illit sexologitut sulivutit, aallarniutigalugu oqaluttuareqqaalaarsinnaaviuk ulluinnarni qanoq sulisarnerlusi? Ulluinnarni tassa ilinniakkakka uanga aamma siammasinnermik. Sexologiuvunga, didaktisk sexologiuvunga, supervisoriuvunga, mindfulness coachingiuvunga, annaasaqarnermut ikiueqqaartartuuvunga parterapiullungalu. Tassa taakkunani iluanni oqaloqatiginnittartuuvunga, saqqummiisartuuvunga, atuartitsisartuuvunga, pikkorissaasartuullungalu. Tassa Nuummi najugaqarputit. Ja. Ulluinnarni. Oqaatigilaassavara Salome pingasunngornermi aallartussaanera pissutigalugu una aallakaatitaq immiuteriigaammat. Sisimiuniinninni marlunngornermi tassa ippassaq saqqummiisussaavutit atoqatigiinneq peqqinnartoq Suua qulequtaralugu. Aammalu apeqqutinngorlugu saqqummiiniarputit meeqqat seksualiteti pillugu qanoq oqaluttuussinnaavagut. Taanna qanoq eqqartornerulaarsinnaaviuk? Tassa uagut sexologinik pingaaruteqarsuarpoq, immaqa pinaveersaartitsisut illuatungappajaavaniippugut, tassami uagut imannak immaqa eqqaanerusinnaavarput, atoqatigiinneq peqqinnartumik eqqartussagipput, killiliineq eqqartussagipput, aappariittariaaseq peqqinnartoq eqqartussagipput soorlu. Immaqa ilisimasarisussaasagut siornatigulli tunniussuuttarpagut taakkununnga immaqa paasissutissatut. Peqqinnartumik atoqatigiinneq atorneqassappat. Oqarutta qulequtserneqarsimasutut tassa meeqqagut seksualiteti pillugu qanoq oqaloqatigisinnaavagut. Taava meeqqat qassinik ukiullit eqqarsaatigineqarpat? Tassa taama inunngortarpugut tamatta inunngornitsinni tassa seksualiteteqareertarpugut. Tassa inunngornitsinni utoqqarnut sullitaraakka. Tassa imaappoq. Tulluarsartarparput oqaloqatigisassagut imaluunniit saqqummiiffigisassagut qassinik ukioqarpat. Meeqqat meeqqerivimmiittut, vuggestuemiittut imaluunniit atuarfimmiippaat. Tassa utoqqaat inersimasut inuusuttut tamaavimmik. Eqqarsaqajaanarsinnaavoq meeqqat mikisut. Qanoq oqaluttuutissanerlugit seksualiteti atoqatigeriaaseq pillugu. Ila. Takorlooruminaalarpoq taannartaa. Qanoq paasisariaqarpa? Ja. Inuppassuit paasiuminaatsittarpaat imaat. Atoqatigiinneq oqaatigigaangatsigu immaqa amerlanerpaat kujannermi tunngavilimmik oqaaseqartutut isigineqartarpoq. Kisianni tamaavitta inuit seksualiteteqaratta. Taamaammat immaqa meeqqerivinni imminnut meeqqat nassaariniarsarisut sulisorisai nassuiaassinnaavagut qanoq iliussappat taamaattumik naammattuuippata imaluunniit ikiugassanngortoqarpa imaluunniit qanoq iliortoqarpa tassa taamaattut tigusarpagut. Oqaloqatissanngoraangata. Illit oqarnittut kujannerinnaanngitsumik eqqartuinerussaaq taanna. Qanoq soorlu aamma eqqartorneqarsinnaappat soorlu suummi taava eqqartorneqarsinnaappat. Timitta ineriartornera, tassa ilinniarnitta iluani pingaartinneqarsuarput timitta ineriartornera, arnaassuseq, angutaassuseq, meeraaneq, utoqqaaneq, inersimasuuneq, timitta allannguutai, ilaatigut immaqa aamma inersimasunngorluta timitsinni akuersiumajunnaaraangatta tassa taakkuukkajupput uagut tigusartakkagut. Allanngorsinnaasarput ilaatigut immaqa nakorsat tigusassaraluit ilaa saaffiginnissutigineqartarput, ilisimasakinnerput aallaavigalugu ilaa immaqa ilaatigut arlaannik uatsinnut tunngassuteqanngitsut kisianni atoqatigiinnermut tunngassuteqartut apeqqutigineqakkajuttarput kisianni ersarissartarparput uagut pingaartitaraarput atoqatigiinneq peqqinnartuunissaa qanoq timitta ineriartornera akuerinajulerutsigu timerput sunniutai suuppat taava qanoq iliussuugut. Taamanna ingerlariuseqarpugut. Saqqummiininnut tusarnaarsinnaasut tassa Taseralimmi saqqummiineq eqqarsaatigalugu 15-inik ukiulinnut killilerneqarsimapput. Kisianni suli 15-iliineqanngitsut sunut saqqummiisarpit? Amerlanerpaarpaat massakkut killiffipput uagut uaniikkami, 15-ilereernikut, akuersersuteqarlutik peqataasinnaaneri, immaqa angajoqqaat ilagalugit peqataasinnaaneri. Killiffipput tassaniissuarami massakkut. Kisianni allanik suliakkiissutigineqartunik saqqummiisinnaasarpunga, immaqa 15-iliineqanngitsut. Immaqa assersuutigalugu meeqqat angerlarsimaffimmi najugaqartut immikkut inissitat. Immaqa taakkununnga saqqummiisinnaasarpunga. Apeqqutaasarami killiffigisai meeqqat. Taava kisianni pingaartissuartarparput una aamma saqqummiinermi tulluarsassallugu inersimasunuuppat. Nå, taava 15-ilereersimasunut periarfissaq ammavoq. Kisianni aamma angajoqqaat akuersissapput. Imaluunniit peqataassapput. Taamaammat tamarmik aap saqqummiiffigineqartarput. Natasia, Sisimiuni kinguaassiuutitigut nappaatigineqartartut qiviarutsigit sorleq atuunnerpaava? Siullertut klamydia atugaanerpaavoq. Massakkut aappaattut syfilisi, taava pingajuattut gonorré. Taakku pingasut atugaanerpaapput. Pinaveersaartitsiniarnissinni imminut illersornissaq eqqaasitsissutigiuartarissi qularnanngilaq. Tusaaneqartarpisi? Tusaaneqartarpugut, malunnartarpoq, tusarnaartoqartarpoq, aamma assersuutigalugu taakku nappaateqarnerlutik misissugassanngortitsiartortut, amerleriartutut issinnaasarput. Tassami oqarsinnaavusi immaqa nappaatipilunneq taama oqarsinnaagaanni atuussimagaangat oqariartorsimagaangassilu amerlavallaartut taava kingorna malugisinnaavasarpisiuk ikililaarsimasut? Ja. Kinguaassiuutitigut nappaatit katsorsarneqarsinnaagaluarput kisianni kingunerluuteqarsinnaapput ilaa. Suunuku kingunerluutigisinnaagavit? Assigiinngitsunik kingunerluuteqarsinnaavoq. Arnani angutinilu. Assersuutigalugu arnani naartusinnaajunnaarneq immaqaluunniit naartumik katatsineq, katatsisalerneq, illissap paavatigut naartulertoorneq. Angutit naartutitsisinnaajunnaarnermik kinguneqarsinnaavoq. Taava aamma assersuutigalugu nappaatit sakkortunerusutut taasinnaasagut immaqa HIV inuunerusinnera, nappaataasinnaasunik tunillatsinnerit, illissap paavatigut kræfteqalernerit, angutini aamma taakku HPV-nik taaneqartartunik tunillatsissimanerup kinguneranik usukkut kræftilerneq, qanikkut atoqatigiinnerup kingorna qanikkut kræftilerneq, erlukkullu. Nuka Olsen, uani sapaatip akunnerani paasititsiniaanerit ingerlappasi atuarfinni ilinniarfinnilu. Saqqummiinisi qanoq soqutigitigisarpavit? Tusarnaarluartaqaat aamma pissanganartutut isigerpasittarpaat. Taavalu aamma apeqquteqarusuttut apeqquteqartarput. Ja, soqutigineqarpoq. Paqumisuttoqartarpa? Ilaana illartaqaat imaluunniit sikillutik imminut asserlutik. Ima paqumisuummerneq takuneqarsinnaavoq. Immaqa qassinik ukioqarneri tassunga aallaaviulaartarsimassapput paqumisunnersoq imaluunniit paquminarinnginneruneraat. Suu, suu. Taamaappoq. Malunnartarput, paqumisuttoqarpoq, aamma ammasoqarpoq. Atoqatigiinnik pineqartillugu takorloorneqarsinnaavoq saqqummiiffigisassat ammasumik eqqartuinissaminnik tunuarsimaakkuutassasut. Paqumisunneq peqqutaanerpaasarpa tunuarsimaarnermut? Tassami ullutsinni eqqartueriaaseq ilaqutariittut aamma taanna sungiusimaneqarnerpaajunngilaq nalunngilarput. Kisianni aamma peqaleriartuinnarpoq eqqartuisinnaassuseqarneq ilaqutariinni. Taanna pissutigerpiarlugu aamma uagut suliniutigut tassaniipput paquminaajaaneq taamatut. Salumi, qularnanngilaq aamma illit naammattuisarsimassasutit paqumiginnittunik. Paquminanngitsumik qanoq eqqartuisoqarsinnaava? Massakkut meerartagut ammasorujussuupput. 2021 aallartippunga namminersortuullunga. Taamanikkut oqaaseqartoqarpianngilaq. Aamma taamanikkut aallarteqqaarama eqqartorneqartarput inuit ammavallaat immaqa ulorianartutut isigineqarsinnaallutik. Kisianni ullumikkut 2026-mi inuusuttut ammasorujussuanngornikuupput. Ilaatigut aamma apeqqutigisartagaat immaqa siammasittorujussuusinnaasarput. Taamaammat atoqatigiinneq immaqa ukua saqqummeriartorami aamma ilisimaneqartut inuit, nalunnginneqartut inuit ammasumik eqqartoraat, atoqatigiinneq, suiaaqatiminngoortuuneq, taakkua ammasorujussuarmik ersarisseqqagamik, taamaammat aamma inuusuttut ammasorujussuanngornikuupput. Sunaluunniit eqqartorneqarsinnaagami, taamaallaat nammineq misiginissaat killissamik qaangernatik. Taavalu immaqa aamma paasiartulerpasikkamikku ilaa uagut saqqummiussassagut, immaqa nataasiakkuliaqqaannginnerminni pisussat. Nalunngereertussaasagut, ilisimareertussaasagut, venerialiannginnitsinni immaqa ilisimaligassagut uatsinniikkamik. Taamaammat ima torragineqaqaaq killiffitsinni. Suunukua paasiumaneqarnerpaasartut seksualiteti tassa atoqatigeeriaaseq saqqummiukkaangakku? Apeqqutigineqarnerpaasarput imaluunniit nuannarineqarnerpaasarput inertariaatsit, aappariittariaatsit, asannilersoornerit taakkua kalaallinik ersarittorujussuupput. Paasiumaneqartorujussuupput qanoq ittunik nuannisaarsinnaaneq, qanoq ittunik sooruna atoqatigiinneq nerisatsitulli taama pingaaruteqartigisoq. Paaserusustorujussuugaat. Kisianni aamma paaserusunnerpaasartagaat taakkuukkajupput soorlu. Inertariaatsit qassiuppat, arnat serparnikkut qassiuppat soorlu. Apeqqutigisartagaat immaqa inuit ulluinnarni eqqartunngisaat taakkuukkajupput. Ukiui aallaavigalugit apeqqutaat assigiinngissinnaasarpaat. Soorlu ukiut kinnerit eqqarsaatigalugit suut apeqqutiginerusarpat? Immaqa uku inuusuttuaqqat inuusuttullu apeqquteqarpiannginnerupput inersimasuninngaanniit. Inersimasunut saqqummiigaangama paaserusuissugaqartarput, atorluartarpaat. Kisianni uku inuusuttut soorlu apeqqutigikkajunnerusarpaat immaqa illalaarusullutik imaluunniit. Kisianni ammaqaat. Atoqatigiinnerup peqqinnartuunissaa inuiaqatigiinnilu eqqartorneqartarnissaa qanoq pingaaruteqartigisutut isigiviuk? Tassami tusagassiuutitigut tusallattaasarpugut kinguaassiuutitigut nappaatit amerlavallaartut kinguaassiuutitigut atornerluisoqartartoq, pinngitsaaliisoqartartoq aamma tusartarparput. Tamakku pinaveersaartinniarlugit qanoq inuiaqatigiit eqqartuisariaqarpugut? Massakkut immaqa imannak uunga killinninni malugisinnaasara una, meeqqanut ernumanngilanga, imannak oqaatigivinnagu ernumananngivittut, kisianni taakkununnga ernumanngilanga ilisimasaqangaarmata massakkut. Kisiannili uku inersimasut isigineruakka, taakkua arlaatigut meeqqaminnik katataaqqalaaleqqanerat malunnarseqqagami. Taamaammat immaqa aamma una peqqutaasimasinnaavoq uagut immaqa 1900-kkunni eqqartoqqusaanngivissoratsigit ilaa. Taavalu massakkut meeqqani eqqartoqquneqalernikuulluni. Taanna malunnarpoq. Taamaammat inersimasuni soorlu saqqummiiniartillunga ilaatigut immaqa ikittuaraasinnaasarput inuit. Ilaatigut amerlasinnaasarput. Taamaammat nalunartuaannavippoq inersimasunut saqqummiiniartillunga qanoq isikkoqassanersoq. Oqariaravit soorlu inersimasuninngaanniit katataaqqasutut ittulluunniit ilisimasamikkut tamakku inuusunnerusut suminngaanniit nammineq paasiniaasarsimappat imaluunniit qanoq paasiguit ilisimasat suminngaanniit uku asarai? Imaassinnaasoq, aamma kisianni aningaasaliiffigineqarneri meeqqat annertunerujussuupput inersimasuninngaanniit. Taanna uanga maluginialaartarpara kisianni qulakkiivinngilara kisianni uagut tassa uanga soorlu meeraaninniit eqqartorneqanngilaq atoqatigiinneq, timima allanngoriartornera eqqartorneqanngisaannarpoq, eqqartoqqusaanngilara, inersimasunngorui paasiumaarpat. Massakkut meeraavallaarputit. Ullumikkut taamaattut inersimasunngornikuugatta. Taamaammat eqqartuinissarput immaqa ungasinnerulaaq. Nuka, illit aamma maani Sisimiuni maluginiarpiuk taanna inuusunnerusut ilisimasaqarnerulersimanerat imaluunniit qanoq isikkoqarpa? Tassami soorlu qiviagassat aamma amerlagamik nittartakkakkut. Aamma inuusuttut massakkut malinnaasorujussuugamik, nuannaartorisaat aamma saqqummiillattaarput kingullertigut assersuutigalugu Parisimiilluunniit ilaa. Taamaammat periarfissaq ersaarinnerupput tassani aallerfigisinnaasaat. Ja. Natasia, illimmi maluginiagaqarpit aamma taamatut soorlu inuusunnerusut ullumikkut ammanerulersimasut tamakkua eqqartussallugit? Ja, uangattaaq taannartaa isumaqatigivara, social media atugaanera malunnaqutaasorujussuuvoq. Uterfigeqqissavarsi. Maannakkut akuniliisitsilaassaagut Steffen Johansen appisimaalaassagami, takanna. Nikallussanngilatit aamma apeqquserneqaruit. Piviusumik isigatit ingerlateqqitassatit. Tunniutiinnaq Inataa tamaviaarfiusuni. Aqagu ulloqarpoq aamma nukissamik pajuttumi. Inuuneq pinga silarsuarmi singiu ajattornavianngilatit ilagiuarmatit. Nikallussanngilatit aamma apeqquserneqaruit. Piviusumik isigatit ingerlateqqitassatit. Tunniutiinnaq Inataa tamaviaarfiusuni. Aqagu ulloqarpoq aamma nukissamik pajuttumi. Tunniutiinnaq Inataa tamaviaarfiusuni. Aqagu ulloqarpoq aamma nukissamik pajuttumi. Steffen Johansen qutsavigaarput aamma aallakaatitaq naggaserlugu appeqqikkumaarpoq. Natasja Davidsen, kinguaassiuutitigut nappaateqartartut ukiuisigut takusinnaasarpasi 2024-milu nalunaarusiami takuneqarsinnaavoq 15-iniit 29-nut ukiullit amerlanerpaasut. Kisianni inersimasunik ukioqqortunerusunik ilaqarput naak taakku ikinnerugaluarlutik tassa tunillatsissimasut. Taakku inersimasut ikinnerulersinnissaat aamma anguniarlugu paasititsiniaanerit ingerlattarpisigit? Paasititsiniaanerit ingerlattarneri immaqa ima oqaatigalugu inuusuttuaqqaniit qummut, tamanut tulluarsakkamik paasititsiniaanerit ingerlasarput. Imannak toqqaannartumik kikkunnut oqariartuuteqarnersunut saqqummiinerit immaqa pivallaarneq ajorput, tamanut tulluarsakkamik ingerlanneqartarlutik. Kisianni pisariaqartarsinnaavoq immaqa inuusunnerusut siunnerfigalugit målgrupperalugit paasititsiniaasarnissaq taakku amerlanerpaasarmata. Aappi. Aamma immaqa siunissaq eqqarsaatigalugu, inuusuttuaqqaniit imaluunniit meeraanermiit inuusuttuaranngornermiit, isertinnissaa, pulatinnissaa, ataavartunngornissaa, taamaalillutik kisitsisit ikiliartornissaannut iluaqutaasinnaagamik. Nuka, taakku ukioqqortunerit paasititsiniaaviginiarlugit iliuuseqartarpisi immikkut? Suu, tassami innuttaasunut soorlu oqallitsitsinerit, 15-ileereersimasunut periarfissiivugut innuttaasunut saqqummiisoqarnissaa. Tassa taakku anguniarlugit taamaaliortarpugut, ukiullu siuliini aamma pisiniarfinni naapinniartarpagut, apeqqutinik assigiinngitsunik sanalluta naapillugit. Oqarnerattuulli aamma taakku eqqartuisarsimannginnertik Aatsaat aaqqalerlutik paasillugit suna assigiinngitsunik oqaasinnguisarnermikkut takutittarpaat eqqaasaattut ullumikkut inuusuttut apuussiffigineqarnerusut. Salumi taakkua ukioqqortunerusut, inersimanerusut, paasitsiniaavigineqarnerusariaqarpat aamma? Tassa taakkua ingerlanerpaap tassami ingerlapput. Aamma kisianni eqqartorneqarnerusariaqarpoq soorlu immaqa assersuutigalugu Veneria immaqa kanngunarunnaarissagaluarpoq, immaqa killormut saatsillugu immaqa peqqinnartutut inooriaaseqarama imminut sianigalunga taakunngarpunga. Taama aamma uannut paasisaqarusukkama imminut erligigama taava tassungarpunga. Ila. Ilaatigut immaqa inunnut killissamik qaangiittallalaarnertumik isigineqalaartarami soorlu atoqatigiinneq imaluunniit timerput pillugu saqqummiisoqarniartillugu. Aamma tupinnanngilaq killissamik qaangiiffigineqarnerit, kanngutsaatsuliorfigineqarnerillu annertoreeramik. Taamaammat atoqatigiinneq eqqartorneqarnialeraangat sukkasoorujussuarmik tassunga pisoortaratta. Immaqa eqqartugassaraluagut allat itinerusut paasisassaraluagut ukkatariunnaartoorlugit tassunga pisoortaratta ajornartorsiutigisatsinnut, qaangerusutatsinnut. Taamaammat aamma taakku ammasumik eqqartorneqarnerulernissaat suli pisariaqartipparput. Natasia, kinguaassiuutitigut tunillanneqarnissamut pinaveersaartitsiniutinik Usuup Puuni Veneriamut aallartoqarsinnaavoq. Qanoq aallartoqartartigiva? Taakku ingerlasarput aallertoqartarpoq. Soorunalimi naluara qanoq atorneqartigisarnersut aallereeraangamik. Paasivara Usuup Puuinnaanngitsut tassa utsunnut puut imaluunniit qanoq taasarnerpaat imaat Utsuup Puuani allaqqavoq, uani nassataqarpusi taakkua oqaluttuarilaarsinnaavisigit, ullumikkut illersorniarluni imminut kinguaassiuutitigut ila qanoq atortorissaarutitigut allanik takkuttoqarsimanersoq. Tassami taamaappasippoq ila. Taakkua ukiut kingullerni saqqummerput soorlu Utsuup Puua. Femidom qallunaatut taaneqartoq taakku tunuatigut scanniinnarlugit aamma paasititsiniutitaqarput qanoq uku atorneqassasut. Angutit soorunami kisimik Usuup Puuqarnikuupput, massakkut aamma Utsuup Puuqarpoq, taavalu aamma uku aluttuutiminarni taaneqartut aamma peqalernikuuvoq. Taakkua aamma alutorsaatigineqartarput nutaajugamik kalaallisullu aamma allaqqallutik. Qangaana saqqummernikut? Ukiut marluk. Ukiut marluk matumussiorneq. Ukua qanoq uku taanerpatit aluttuutimernit, Aap. Qanoq tassa paasillugu? Soorunami imaassinnaavoq siggullittoqartoq immaqaluunniit arlaannik illersorusulluni atorusussinnaagaa apeqqutaavoq arnaq angut naluara. Kisianni tassa atorfissaminnut atussapput. Natasia, taakku qanoq ilisimaneqartigipput ullumikkut? Qangaaniilli piusartut nalunngilara nittartakkatigut inniminnerneqarsinnaapput. Taava uku kingullertigut ukiut marluk kingulliit, taanna Parisiminngaanniit saqqummiussisut ilisaritippaat. Taava tassanngaanniit malunnarpoq ilisimaneqarlualerneri, immaqalu qanoq taassavara, soqutigineqarneri. Salumi, illit taamatut saqqummiisarninni paasitsiniaaninni nalinginnaasumik aamma tamakku saqqummiuttarpigit? Imaluunniit? Aap, tassa immikkuulaarpugut, tassami uagut saqqummeeriaaserput ima Atoqatigiinneq ataavartuujuaannassasoq. Atoqatigiinneq unittuussanngitsoq, inuunitsinni ilaareernera pissutigalugu uagut taanna ingerlataraarput. Ilaatigut uagut suliarisinnaanngisagut nakorsavineeriakkullu suliarisinnaasarpaat. Kisianni soorlu timiminni arlaatigut iluaagisaqarunik, imaluunniit inersinnaanerminni ajornartorsiuteqarunik imaluunniit timertik kusagiunnaarsimagunik imminut naleqartikkunnaarsimagunik tassa taakkuupput uagut suliassagut. Kisianni soorlu assersuutigalugu immaqa nappaateqalersimappat taava nakorsat imaluunniit vineeriakkut taakkua isumagisarpaat. Kisianni sapinngisarput tamaat pinaveersaartitsinermut tunngasunik oqaaseqarsinnaasarpugut. Kisianni imaanngilaq pinaveersaartitsiniarsarisugut kisianni illuatungaani atoqatigiinneq ingerlatikkusupparput. Tassa makkua saqqummiutinngikkaluarlugit allanik eqqartuisarpusi. Suu. Nuka sisamanngorneq tallimanngornerlu paasititsiniaanersi ingerlateqqittussaavarsi. Qanoq orninneqarsinnaallusi imaluunniit ilissi ornigullusi? Uagut ornigunneruvugut uani imaat pisuni. Taavalu aamma atuarfimmi taanna saqqummiineq massakkut ingerlasumut orniguffiunerupput. Suu. Massakkut ataasinngornermi immiussivugut. Ullumikkut aamma ornitaqarnikuuvusi sumiinnikuuisi una? Atuarfinniippugut atuartut marluk taakkua 8. klassit, 10. klassillu ataatsimoorlutik saqqummiivigineqarput. Suu. Qanoq ippa najorassigit? Tassa tusarnaarluarput aamma aappaani aperilluartarput paaserusutaminnik. Salumi suut paaserusunneruat atuartut taakku ullumikkut pulaakkassi? Immaqa tassami inuppassuit eqqarsartaramik uanga atoqatigiinnermut ilitsersuussisartuusunga. Aamma tupinnanngilaq atiminik taamannak allaqqanera, sexologiunera, immaqa inuppassuarnik. Kalaaliinnaanngilaq nunarsuarmi, qallunaat nunaanni Norgemi Sverigemi aamma tassa sexologit suli isumaqarfigineqarput atoqatigiinnermut ilitsersuussisartuusugut. Taamaammat inuusuttut taakku aamma paasinaqqinnaarput, apeqqutigisartagaat soorlu imaakkajunnerusarput, qanoq atoqatigiittarpat, sunaana, arnaannaa qanoq ittarpat, soorlu immaqa taakkununnga pissanganartut. Taakkuunerupput apeqqutigineqartartut. Kisianni tassa sexologiuvugut immikkut ilisimasaqarpugut, timitta ineriartornera, atoqatigiinnerlu peqqinnartut killiliinerit taakkua, allanut soorlu imaluunniit pisortaqarfinnut allanut ikaannginnerani uatsinni paasereersimassavaat, inooriaaseq peqqinnartoq qanoq ittuussanersoq, vineerialiannginnerminni, politiinukannginnerminni. Soorlu tassa taanna pingaaruteqartorujussuuvoq uatsinni ilisimassagaat, paasereersimassagaat sumiinnerlutik, qaqugu killiliissanerlutik, qaqugu peqqinnassanersut. Taamaammat suleqatigisorujussuusarpagut, politiit, nakorsat, vineeria, pinaveersaartitsisut. Tassa oqariaravit sexologi tusaraangamikku immaqa eqqarsaat aallaraartarsimappat aajuna atoqatigiinnermut ilinniartitsisut imaluunniit ilitsersuisoq qanoq iliortarpa, qanoq iliortarpa. Sooruna taamaagunartoq paasinnittaaseq? Tassa sexiunera immaqa taanna. Sexitaa tassa allanngortinniarneqartarsimagaluarpoq. Kisianni tassa taanna ajuaannartarsimavoq. Kisianni tassa ilisimasakikkatta, taamaammat tassunga killeqanitsinni inunnut ilaannut immaqa tupinnalaarsinnaavunga sexologiusunga. Kisianni aamma inoqarpoq nuannarigaat tassaniittunga. Ja. Natasia, ullumikkut pulaakkassi vineeria qanoq ilisimasaqarfigitigivat? Pulaaraangatta imannak apersortorsuunngillat sunaana vineeria. Taava aallaqqaataaniilli immaqa ersarissumik taanna nassuiartarnera naluara apeqqutaaqataanersoq. Kisianni imannak apersortorsuuneq ajorput. Taamaakkaluartoq immaqa ilisimakannereerpaat suna ornissallugu imaluunniit vineeria suunersoq. Soorlumi. Nuka Paarisa aamma videonik saqqummiussaqartarpoq. Pinaveersaartitsiniutinik imaluunniit paasititsiniutinik. Massakkut maannakkumut takusarsimasagut Paarisaminngaanniit saqqummiunneqartartut nutaartaqaqaat. Suu, taakkua ukiut kingulliit soorlu inuusuttut killiliineq eqqartoraat, soorlu killiliineq qanoq paasivara, eqqartuisut filminngorlugit ikkussorneri iluaqutaaqaat, taava massakkut aamma meerarlu angajoqqaarlu oqaloqatigiissinnaaneranut tunngasunik soorlu atuaruminartunik takujuminartunik ilioraasarput, taamaammat neriuppunga aamma alakkarluarneqartarsimassasut. Tamakkua paasititsiniutit siornatigut takusartakkagut immaqa nutaannginnerulaat. Ullumikkut atoqatigeriaaseq tassami eqqarsaatigaanni allannguuteqarsimava siornatigut naleqqiullugu taama oqarsinnaagaanni aamma suujaassutsit assigiinngitsunut agguataarneqartartut oqaatigineqartarmat. Tassa soorunami takuneqarluarput, takusassaqarluarnerullutillu, kisianni maluginiagarput soorlu allanut paasissutissat delerlugit ingerlateqqittarpai kommentarerlugit qilanaarlutik, kisianni soorlu maannakkut takoqqipparput, saqqummiisoqalerpoq qisuariarpallaaratik kisianni takkussuullutik. Tassuunakkut immaqa ersilaarpoq qisuariaatsit tassani. Salumi, illit inuit naapittakkatit, oqaloqatigisartakkatit imaluunniit saqqummiivigisartakkatit, tassa oqaatigivat assigiinngitsorpassuarnik paasiniaavigisaratit, suut paaserusunnerpaasarpaat, naak immaqa eqqaakannerilaaraluarit? Uani immaqa ersarissarsinnaavara, suleqateqarama Norgemi Sverigemi Qallunaat Nunaanni. Tassa uanga ila kalaallini immaqa kisiartaavunga taamannak ingerlasuni. Taamaammat suleqateqarpunga Norgemi Sverigemi Qallunaat Nunaannilu. Taakkua taakkununnga sanilliullugu uagut immaqa saaffiginnissuteqartaratta inuttut nakkaavilluta nakkaraangatta. Taava aatsaat ikiortissarsiorluta tassunga pisarluta. Taava immaqa ukua Qallunaat Nunaanni imaluunniit allani taakkua suleqatigisanni timiminni arlaannik ajortoqalaaraangat, imaluunniit ippigisaqalaaraangami, imaluunniit aappariinnerlu tallalaaginnaraangami saaffiginnillutik aallartittarput. Assigiinngequtaa ersarinnera taava uagut aamma kisianni sexologiusugut, ullutsinni atoqatigiinneq eqqartorniarneqaraangat nuanninngitsumik misiginikuusagut siulliuttaratsigit. Nuannersumik misiginikuusagut imaattoq kingulliuttoorlutigit. Taamaammat killormut taanna uagut saatsinniagassarivarput nuannersumik una eqqartorniarutsigu qanoq iliorniartugut meerartatsinnullu. Tassa nuanniitsumik makku aqqusaagartarsimasut siulliukkajuttarpaat taamatut oqaluttuaraangamik. Tassa imaaginnarpoq nuanniippallaartumik tamakku misigisaqartarsimasut amerlappat. Naluara toqqaannaq oqarsinnaanerlunga amerlappat, kisianni una immaqa ersarissarusunneruara soorlu immaqa saqqummiiguma inuit 50-iuppata. Inuk ataaseq nappaaguni, immaqa uanga atoqatigiinneq peqqinnartumik eqqartorniariga, inuk ataaseq nappaaguni killissamik qaangiiffigineqarnikuuvunga, taanna nappaasorpassuanngussapput. Taava eqqartugara taanna atoqatigiinneq peqqinnartoq sungiusimanngisarput, qimakkiartorneqalertarpoq misiginikuusagut qaangeqqaartinnagit peqqinnartumik ingerlalerniajulerluta immaqa taamannak. Taamaammat uatsinni pingaartorujussuuvoq killormut saatsinnissaa. Paasivakka tassa mumisikkuminaatsumik immaqa taamatut siullinngortarput immaqalu piffissap sinnera. Eqqartorneqartariaqartarluta tamakkua nuanniitsut. Tupinnanngilaq, aamma tupinnanngerujussuarput aamma amigaataarujussuarnikuupput immaqa uatsitut suliallit. Aamma suli amigaataapput amerlanerusinnaavugut. Taamaammat uanga kisimiillunga tamaasa kivinnavianngilakka. Nå, Nuka, illit ilisarisinnaaviuk taamatut saqqummiussaqarnera soorlu eqqartuisoqartillugu nuanninngitsumik misigisartakkat tamakkua inituallaamik eqqartorneqartartut. Ilaana, suu, tassuunakkut aallaqqaataanalli sexologit taamatut saqqummertarneratigut takunikuuarput qanoq pisariaqartigisut massakkut taamatut ilisimasallit eqqunnissaat taamatut atuarfinni uku ilinniartitsisut sexologitullu tunniussassaat killeqarami taamaammat ukua paquminaajaasinnaasarneri ilisimasaallu atorfissaqartissuataarpagut. Illit aamma taakkuninnga maluginiagaqartarpit soorlu nuanniippallaartunik misigisaqartarsimasut eqqartornerusaraat? Aappi. Taannartaa malunnartarpoq suu. Salumi Godtfredsen, illit namminersortuusutit una taamatut oqartut ila siusinnerusukkut tusaagakkit. Ullumikkut sexologi qanoq suliassaqartinneqartigiva? Nammineq oqaloqatiginnittartuugama, sineriak tamaavia tamaat nunaqarfiilu sullitaqarpunga, ulikkaaqqarsuarpunga. Saniatigut attartorneqartartuuvunga pikkorissaanernut, saqqummiinernut, atuartitsinernut. Ukioq 2026 tassa siunertaavoq Kalaallit Nunaat sapinngisamik tamaat angalassagiga. 2025 siunertaavoq sapinngisamik amerlanerpaat oqaloqatigissagikka. Taamaammat, ja. Ulapeqaanga. Oqaloqatigiinnerit tamakkua ornillugit pinerusarput imaluunniit oqarasuaatikkut imaluunniit attaveqaatitigut pisarpat? Aap. Online samtaliupput tassa imaappoq, qanormaa, social mediakkut imaluunniit Teamsikkut oqaloqatigiinnerit ingerlasarput. Piffissami inniminniisarput, taava tassanngaanniit tigusarpakka. Namminneq 2021 aallarteqqaarama, saaffiginnittoqarneq ajuuippoq. Ilaanni ukiup affarsua sullitaqanngivittarpunga. Ullumikkut ima allaanerutigilerpoq, ullut tamaaviisa tamaasa oqaloqateqarpunga. Tassa immaqa aallaqqaammut ilisimaneqarneq taanna apeqqutaasimassaaq. Taamatut sullitassat ikinnerannut. Suu. Ilikkarneqarluarsimavit taava ullumikkut? Taamatut sullissisartuusutit. Ilisimaneqaqaanga, aqqusineq naapinneqaraangama. Ilisimavaat. Ilikkarpaat. Nuka, maannakkut paasiniaanermut atatillugu inummik pissarsioraluarpusi arlaatigut misilittagalimmik imaluunniit oqaluttuarsinnaasumik. Qanoruna taanna ittoq pissarsiariniaraluarisi? Aap, tassa imaakkami una maannakkut nappaatit paasitsinniutigineqartartut aamma allaanerulaamik ingerlakkusukkatsigit nappaateqarsimasumik soorlu syfilisertut eqqaavai amerlapput, gonori, klamydiamik taakkuninnga aqqusaagaqarsimallutik oqaluttuartunik pissarserusuppugut, taamaalluta taakkua aningaasalerneqarlutik oqaluttuartut, takusinnaaniassagatsigu tunillatsissimasunut uku qanoq misigisaqarnikuupput, suna aqqusaarpaat, ila ulluinnarni immaqa aqqusaanngikkaanni ilaasa paasineq ajorpaat, taamaammat pingaaruteqartikkipput taanna paasinissaa oqaluttuartut toqarnissaa neriulluta. Soorlumi pissarsiaruminaalaassasoq taamatut oqaluttuartinniagaq imaluunniit saqqummertinniagaq. Tassa nutaavissuuvoq, sinerissami taamatut pisoqarnikuunngilaq inuunermini uani nappaateqarsimaneq eqqartussallugu. Taamaammat imaassinnaavoq siammarternera ersernerluppallaartoq. Neriuppugut arlaatigut soqutiginnittoqaruni taamatut aqqusaagaqarsimalluni qanoq aqqusaarsimanera tusassallutik. Uani ingerlasumi paasititsiniaanermi sisamanngornermi tallimanngornermilu taanna pissarsiareerusukkaluarparsi. Kingornatigummi imaluunniit pissarsiarisinnaagussiuk soorlu ulluinnarni sulinissinni atorsinnaallugu taanna paasititsiniaanermi tapertaralugu. Suu. Tassa Veneriamut ima uagullu mailingut ikkussornikuuagut Qeqqata Kommunianut, taamaalluta takorloorparput oqaluttuaq apeqqutaalluni, soorunami kinaassusiaataqqissuarput, taava oqaluttuartup imaassinnaavoq ersinngikkaluarluni oqaluttuarisinnaagaa immaqaluunniit allamik attartorluta oqaluttuaa oqaluttuaritillugu taamatut. Piukkuppagut taamatut oqaluttuartoq piviusumik ilumut nappaateqalernermini malugeqqaalerneraninngaanniit aaqqinnissamut tungaanut suut aqqusaarpai meeraqaruni immaqa soorlu eqqarsarnarsinnaasut tamarmik paaserusuppavut. Naggataatungaatsigut ilissi apererusuppassi una paasititsiniaanermut tunngatillugu qanoq oqaasissaqarnersusi Natasia illit aallarniutigigutsigit qanoq oqaasissaqarpit paasititsiniaanermut tunngatillugu? Uanga immaqa ilassutitut eqqaasinnaavara angajoqqaat imaluunniit akisussaasut meeqqamik akisussaasut. Taamanna saqqummernitsinnit aamma ilaatigut angajoqqaanit qaqinneqarsinnaasarami qanoq meerara oqaluussinnaatigivara immaqa una killissakka sumiippat, paqumigivallaarlugu meerartik eqqartueqatiginissaa nalornissutigisinnaasarpaat. Taannartaa uanga ilassutitut eqqaasinnaavara, paqumigisassaanngillat aamma eqqartugassaapput, pingaaruteqarpoq. Illit Salome? Ja, uanga immaqa aamma isumaqatigeqaara, kisianni aamma oqaaseqalaarusuppunga, uangooqqissaartariaqanngilaq immikkut ilinniagallit, meeqqanut taamanna kaammattuinissatsinnut imaluunniit sulisut, eqqarsaatissiissutiginngilaarsinnaavara immaqa una uuminnga isiginnaartussanut, angajoqqaanut eqqaamallugu illerpiaq, misilittakkatit misilinnikuuatit nalunngilatit, tassa taakkua eqqartorsinnaasatit. Misiginikuunagillu eqqartorniarsariniarukkit ajunngilaq ikiortissarsiorit tassunga. Kisianni misiginikuusatit tassa taakkuupput kuultioqqinnaartut illit meerarnut qanorsuarluunniit nassuiaatigisinnaasatit. Nuka? Taamatoqqissaaq angerlarsimaffimmi eqqartuinerulersinnaaneq. Massakkutut ingerlaannassanngikkutta tusariikkagut uteqattaassanngippata neriussuataarpunga allannguisoqariartorsinnaassasoq soorlu. Iluaquterpassuaqarsinnaammat. Taama kingulliulluni oqaaseqarpoq Nuka Olsen, sanianiippoq Salome Godtfredsen, aamma Natasja Davidsen, qujanaq pulaarsinnaagassi, iluatsitsilluarniarisi paasititsiniaanissinni. Qujan. Aallakaatitaq tamaanga naasinnaanngorparput. Sapaatip akunnera tulliani pingasunngornermi arfineq-pingasut qeqqaniit aallakaatitseqqikkumaarpugut. Steffen Johansen naggasiisorissavarput, taannalu maannakkut appissaaq, takanna unnussiorluarisi. Pilluaatigaassi qaamaninnguarassi ilaannittaarsiuleraangama. Qungujuttunngullusi saattunga. Kiinannguaq sissamangaqisut. Ulloqarmat aamma uiunaatsunik eqqaajuaannagassanik. Ulloq manna nallinngarput pillugu. Pilluaarnertaqaanga ilumut. Qitornannguakka qaamaninnguarassi ilaannittaarsiuleraangama. Ilaannittaarsiuleraangama. Aallakaatitamut aningaasaleeqataavoq Eqqumiitsuliornermut Aningaasaateqarfik.